SEFOPE sei haruka tan traballadór timoroan 8000 ba servisu iha Austrália, no 1000 resin ba Koreia Súl iha tinan ne'e. Deputi Embaixadór Koreia Súl iha Timor-Leste, Hon Jinum, husu governu, liuhusi SEFOPE, atu hadi'a buat balun iha SEFOPE laran, tanba durante ne'e, kompañia husi Koreia Súl husu traballadór timoroan sira ho númeru boot, maibé Diresaun Nasionál Empregu ladauk responde tuir númeru ne'ebé mak kompañia sira husu. 이제 한국과 동티모르 간의 Entaun, iha ha'u-nia diskursu ha'u hatete katak programa EPS lala'ok ne'e di'ak tebetebes, i buat ida ka rua ne'ebé ita presiza hadi'a mak ne'e, hanesan ohin ha'u hatete katak husi Koreia fó kuota ba timoroan atu ba servisu iha Koreia iha área fábrika ne'e 500 pessoas. I sira hanoin hela mós atu oinsá atu aumenta númeru ne'e ba iha 1000 pessoas. Maibé problema ne'ebé daudaun ita hasoru mak ne'e, durante ne'e Koreia fó 500 pessoas mós Timor-Leste seidauk prenxe kuota ida-ne'e to'o agora. Iha ne'e iha razaun rua ne'ebé mak ami tuir ami-nia haree, ami identifika ida, problema iha preparasaun ba iha ezame no hanorin EPS Koreia, lian Koreia nian, ho fasilidade balun ne'ebé ita presiza atu hadi'a. Ne'e ida. Segundu, kona-ba preferénsia ema Koreia ou koñesimentu patraun Koreia sira kona-ba Timor-Leste ne'e mak sei menus. Entaun, ida-ne'e sai problema ne'ebé mak bele kontribui ba iha kuota ne'ebé la prenxe. Entaun, solusaun saida mak ita bele halo? Primeiru, ami nafatin enkoraja joven sira atu nafatin estuda maka'as liután. 두세 번째 정도로 동티모르가 지금 기록하고 있는데요. Diretór Diresaun Nasionál Empregu Exteriór, Filomeno Soares hateten, avaliasaun dezempeñu ne'e atu bele haree no hadi'a di'ak liután servisu iha tinan 2023. Empregu Exteriór atu bele halo reflesaun ba ida-ne'e para atu bele hetan hanoin husi parseiru sira, hetan hanoin husi ita-nia subordinadu sira ne'ebé mak implementadór programa ne'e, no mós bele hetan ideia barak para atu bele kontribui ba programa mobilidade laborál. Tinan ida-ne'e ami hakarak, iha ami-nia planu atu atinje la atinje depende ba situasaun. Ba Koreia de'it ami hakarak, tinan ida-ne'e ami hakarak manda 1500. 1500 ba Koreia i ba Austrália ami iha planu, ami-nia target ne'e hakarak atinje 8000 ba Austrália. I ba Japaun, ita agora hanesan foin daudaun kooperasaun foin hahú hala'o, i iha faze negosiasaun hela atu asina MoU, maibé husi hanesan daudaun ohin embaixadór, deputi embaixadór be Japaun nian halo nia diskursu katak ita sei halo manda traballadór iha tempu badak, iha mais cinco pessoas ida hanesan bá tuir formasaun, depois de formasaun kontinua ba servisu. Tuir planu, iha tinan 2023, governu liuhusi SEFOPE mós sei haruka traballadór timoroan ba servisu iha nasaun seluk, hanesan Japaun, Brunei, Arábia Saudita no Alemaña. Lamberto da Silva, GMN.